أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال، بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنية وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به، فقبلتهم وكرمتهم وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجلي، وأحببت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذرية إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسعلك لسان صدق في الآخرين فعجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخير دعا ووزيرا، وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له الشريعة ونهجت له من حاجة وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونحزن، إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كمن تجبته سيد من خلقته وصفوة من استفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اتمته، قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتاته مشاركك ومغاربك وسخرت له البراق وأردت به إلى سمائك وأودعته علم ما كان ما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نصرته بالرعب وحفظته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك، وودته أن تزر دينه على الدين كله ولو كره المشركون، وذلك بعد أن بوعته مبوع صدق من أهله، وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودة في كتابك فقلت كل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربي سبيلا فكانوا السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه وقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما حاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وآل من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا ولي من شجرة واحدة والسائر الناس من شجر شتى وحله محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وزوج ابنته سيدة نساء العالمين وأحل له من مسجد ما أحل له وسد الأبواب إلا بابه ثم أوداه علمه وحكمته فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي وأنت غدا على الحوض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز وداعاتي وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوم حولي في الجنة وهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعد هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبك بكرامة في رحمه ولا سابقة في ديني ولا يلحق في منكبة من مناكبه يحذو حذو الرسول صلى الله عليهما وآلهما ويقاتل على التعويل ولا تأخذوا في الله لومة لائم قد وتر في صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوى ذعبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن فأضبت على عداوتي وأكبت على منابذتي حتى قتل الناكسين والكاسطين والماركين
ولما قضى نحبه وقتل أشكى الآخرين يتبع أشكى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الحادين بعد الحادين والأمة مصرة على مقته مجتمعة على قطيعة رحمه وإقصاء ولده إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبي من سبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن وأين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد الصالح والصادق بعد الصادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالية أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله التي لا تخلو من الإترة الحادية أين المعد لكاتداء تجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين معمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم الدين وأهله أين كاسم شوكة المعتدين أين حادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والإسيان والطغيان أين حاسد فروع الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين كاتئ حبائل الكذب والافتراء أين مبيد الأتاة والمردة أين مستعسل على العناد والتضليل والإلحاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة على التقوى أين باب الله الذي منه يؤتى أين وجه الله الذي لن يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين الصاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى أين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بدخول الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى أين المستر الذي يجاب إذا دعاه
أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى؟ بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والحماة، يا ابن السادة المقربين، يا ابن النجباء الأكرمين، يا ابن الهداة المهديين، يا ابن الخيرة المحظبين، يا ابن الغطارفة الأنجبين، يا ابن الأطايب المطهرين، يا ابن الخضارمة المنتجبين، يا ابن الكماكمة الأكرمين، يا ابن البدور المنيرة، يا ابن السرج المضية، يا ابن الشهب الثاكبة، يا ابن الأنجم الزاهرة، يا ابن السبل الواضحة، يا ابن العلام اللائعة، يا ابن العلوم الكاملة، يا ابن السنن المشهورة، يا ابن المعالم المعثورة، يا ابن المعجزات الموجودة، يا ابن الدلائل المشهودة، يا ابن الصراط المستقيم، يا ابن النبأ العظيم، يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم، يا ابن الآيات والبينات، يا ابن الدلائل الظاهرات، يا ابن البراهين الواضحات الباهرات، يا ابن الهجج البالغات، يا ابن النعم السابغات، يا ابن طه والمحكمات، يا ابن ياسين والذاريات، يا ابن التور والعاديات، يا ابن من دنا فتدلى فكان كاب قوسين أو أدنى، دنوا واقترابا من العلي الأعلى. ليت شعري أين استقرت بك النوى، بل أي أرض تكل كوثرا، أبرضوى غير همزي طوى. عزيز علي أن أرى الخلق ولا تراه، ولا أسمع لك عسيسا ولا نجوى. عزيز علي أن تهيت بك دوني البلوى، ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى. بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا، بنفسي أنت من عظيم ما نزع عنا. بنفسي أنت أمنية الشايك يتمنى، من مؤمن ومؤمنة ذكرا فحنا. بنفسي أنت من أكيد إذ لا يسامى، بنفسي أنت من أصيل مد لا يجار. بنفسي أنت من تلاد نعم لا تضاحى، بنفسي أنت من نصيف شرف لا يساوى. إلى متى حار فيك يا مولاي، وإلى متى وأي خطاب عسف فيك وأي نجوى. عزيز علي أن أجاب دونك وناغا، عزيز علي أن أبكيك ويغزو لك الوراء. عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى،
هل من معين فأطيل معه الأويل والبكاء؟ هل من جزوع فأوسى إذا جزوا إذا خلا؟ هل قضيت عين فسادتها عيني على القضاء؟ هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى؟ هل يتصل يومنا من كبيدة فنحظى؟ متى نرد مناعلك الروية ونروى؟ متى ننتكي من عذب مائك فقد طال الصدى؟ متى نغاديك ونراويك فنقر عيناه؟ متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى؟ أترانا نوف بك وأنت تعم الملا وقد ملأت الأرض عدلا وذقت أعداءك هوانا وعقابا وبرت الأتات وجادت الحق وقطعت دابر المتكبرين واستسست أصول الظالمين. ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك استعدي فعندك الأدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فاغث يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلى وعري سيده يا شديد القوى وعزل عنه بالعسى والجوى وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك التائكون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا كواما ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغوا منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا ربي إكراما واجعل مستقرا لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبي السيد الأصغر وجدة الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البرر وعلى من استفى عليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاذ لأمدها. اللهم واكم بالحق وعدهز بالباطل وعدل بأوليائك وأضلل بأعدائك وسلي اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفهم وجعلنا ممن يأخذ بهزتي ويمكث في ظلهم وإنا لا تعدية حقوقي وإليه الاتحاد في طاعتي واجتناب معصيتي
وامنن علينا برضاه وهب لنا ورأفته ورحمة ودعاء وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوضا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وحوائجنا به مقضيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من حوض جدي صلى الله عليه وآله بكاسي وبيدي ريا رويا حنيا سائغا لا ظما بعده يا أرحم الراحمين وصل الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة وأكرمنا بالهدى والاستقامة وسدد واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهات واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسمانا عن اللغو والغيبة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموئذة ولا مرضى المسلمين بالشفاء والراحة ولا موتى بالرأفة والرحمة ولا مشايخنا بالوقار والسكينة ولا الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى الأغنياء بالتواضع والساء وعلى الفقراء بالصبر والقناعة وعلى الغزاة بالنصر والغلبة وعلى الوسراء بالخلاص والراحة وعلى الأمراء بالعدل والشفقة وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة وأقض ما أوجبت عليه من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين وصل الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد رحم الله من قرأ سورة مباركة الفاتحة
Friday, Ziyarat of Hazrat Hujjat, Ajjalallahu Faraj. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Hujjatallahi fi ardi. Assalamu alayka ya Aynallahi fi khalqi. Assalamu alayka ya Nurallahi alladhi yahtadi bihi al-muhtadun. ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك أيها المحذب الخائف. السلام عليك أيها الولي الناصي. السلام عليك يا سفينة النجاح. السلام عليك يا عين الحياة. السلام عليك صلى الله عليك وعلى بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك أجل الله لك ما وعدك من الناس وذور العم. السلام عليك يا مولاي، أنا مولاك عارف بأولاك وأخراق، أتقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك، وانتظر ظهورك وظهور الحق على يديك، وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك، والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك. يا مولاي يا صاحب الزمان، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يوم الجمعة، وهو يومك المتوقع فيه ظهورك، والفرج فيه للمؤمنين على يديك، وقتل الكافرين بالسيف. وأنا يا مولاي في ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام، ومعمور بالضيافة والإجارة، فاضفني وأجرني صلوات الله عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله صلوات الله والسلام عليه. أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله. اللهم صل على صلوات الله والسلام عليه. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين
ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين سيما بقية الله روحي وأرواح العالمين له الفداء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مؤمنين ومؤمنات, brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأبي عبد الله الحسين عليه السلام. May Allah subhanahu wa ta'ala accept the efforts of all mu'mineen and mu'minat, all the lovers of Ahlul Bayt who are continuing to commemorate and remember the calamities that came upon the family of the Holy Prophet, the Messenger of Islam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, in this month, specifically in the day of Ashura, and the events that occurred afterwards. May Allah subhanahu wa ta'ala make us amongst their sincere lovers and those who learn from the lessons that they shared with humanity. 30,000 people gathered there to basically surrounding and pressuring a family with their friends. People often say an army. There was no army. Imam Hussein alayhi salam had no army. He was with his family and friends that did not exceed 100 people. Surrounded by 30,000 people, the Imam addresses them so loud for them to hear him on that day. But I would say his addressing was beyond then and beyond that place. It was to travel beyond that time and space that he was living in and the people he was addressing, for all of us to listen to his words and learn from him. He says, عباد الله اتقوا الله وكونوا من الدنيا على حذر. He says, O people, servants of God, be conscious of your duty to the Almighty God and be careful of dunya. Be careful of dunya. وَكُونُوا مِنَ الدُّنْيَا عَلَى حَذَرٍ. Be cautious in this dunya. He says, if dunya was going to last for anybody, it would have lasted for the prophets. If dunya was intended for baqa, فَإِنَّ الدُّنْيَا لَوْ بَقِيَتْ, it would have remained, or it would have been there for the prophets. If Allah subhanahu wa ta'ala considered this life in dunya as significant and as the place that He rewards and punishes, if we think that this is where the reward and punishment occurs, then He should reward His messengers
and give them eternity in it. They are the most dedicated, they are the most purified. But none of them lasted. Every one of them in this dunya died, including Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the master of all, Sayyidul Mursaleen, the master of all messengers. He also died. Therefore, this dunya is a trial, is a place of trial. Don't get attached to it, it will deceive you. He says, غَيْرَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَ الدُّنْيَا لِلْفَنَاءِ. God created it for perishing. It wasn't meant for eternity. It has a purpose, but it is not intended as the eternal abode. وَالْمَنْزِلُ. And he says, فَجَدِيدُهَا بَالٍ. Every new in this dunya eventually becomes old. Subhanallah, you think about it. As you get older in life, you realize we all, looked forward to certain things in life. And then you buy the new things that you've always wanted. And before you know it, it is no longer exciting. Bal is something that is old, that doesn't excite anyone. It has no excitement. When it's new, yes, you get excited for a short time, relatively a short time. No matter what it is. Whether it be a brand new car, a brand new house, a brand new phone, a brand new laptop, whatever you get in this dunya, it gets old. And guess what? Sooner or later you have to leave it. It's not even something that you own eternally. That ownership is temporary. فَجَدِيدُهَا بَالٍ وَنَعِيمُهَا مُضْمَحِلٌ. Every blessing in it will perish, will finish. وَسُرُورُهَا مُكْفَهِرٌ. Even pleasures and happiness in this dunya are accompanied with some sort of pain. Whatever you think about it and analyze the different things that make us have some sort of happiness. You get a child, there is happiness, with it comes the trial, the difficulties and the pains. Allah subhanahu wa ta'ala says, حَمَلَتْهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا. The carrying is difficult, the bearing is difficult, bearing the child is difficult. The nursing is another difficulty. وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Continuous difficulties. Yes, we are pleased, but this is dunya. Let it not deceive you. فَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. My dear brothers and sisters, though the words of the Imam are very simple, they're very simple, they're nothing complicated in it. However, it is a message that should go into our hearts. It is a message that should become the motto of our life, that we live by. It shouldn't be something that we just hear and we appreciate, okay, beautiful words, and we go on with our lives. Majalis of Imam Hussein alayhi salam, the gatherings, the day of Ashura, all of the things that we do is so that we revive their message. It is not about traditional things that we do so that we keep these traditions alive. The traditions are kept alive because they serve a goal. They are not the end, they are the means to an end. Unfortunately, often we get stuck on the traditions, on the things that are done as the means, and we think they are the end. And therefore, okay, I participated in Majlis, I check my list. I came on the day of Ashura and I tried and I wept, I had some tears, I checked my list. Now I'm done, let's go on with life. That is not how it works. The message of Imam Hussein alayhi salam is what should be revived. The words of the Imam. Instead of memorizing some songs, this is a message for the youth. Even teachers, you want to teach children some songs to remember, use some of the words of Ahlul Bayt, some of the words of the Imams of Ahlul Bayt, some of the words of Imam Hussein alayhi salam. Use them as the slogan or as the rhyme that you sing for the children. Even the things that we recite,
And I encourage mu'mineen and mu'minat who are writing poetry, or those who come and recite poetry, eulogies or matam or whatever you want to call it, sina zani, latmiyat, whatever. Those that you come to recite, yes, we need the emotional aspects, but try to bring into them the words of the Imam, the message of the Imam, the mission of the Imam. That is what matters. Let us listen to what he says. On the day of Ashura, he knows it's a battle. He knows this is the day. He told his companions after the morning prayers, he finished morning prayers, he says to his companions, Inna Allah qad adhina biqatli wa qatlikum. Today, God has permitted that I will be killed and you will be killed. All of us will be martyred. Therefore, be patient and do your duty. This is your duty. Today you fight. This is your duty. Be patient, persistent, and do what is your duty. He knew that, yet he addresses the people. Why? So that you and I hear these words. So that you and I don't attach ourselves to dunya and think this is it. This is all what matters. I buy a house, I have an income, I have a residual income, or I have, retirement plan, some sort of a retirement income. And that's all what matters. To many of us, unfortunately, we get stuck there. Or I want to, and I shared with some of the mu'mineen, I want to guarantee something for my children. Who sustained you? He will sustain them. What you need to give them. In fact, give, and I say it to mu'mineen and mu'minat, give for them, don't give them. Spend for them, don't spend on them. Give them the necessities. I'm not saying don't spend on them at all. Give them the necessities. But spend for them. Give for the sake of God for them. You don't know the effect of that. You cannot even imagine the effects of that when you give for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Learn the lessons of Karbala. The lessons of Karbala is detached from dunya. The lessons of Karbala is sacrifice. Give. Give wealth when you have it and it's needed. Give time when you have it and it's needed. Give knowledge, share knowledge, teach when you have it and it's needed. In the case of the companions of Imam Hussein alayhi salam, they gave the most valuable. They gave lives. You and I don't have that test, at least for now. We don't have that responsibility or obligation. But we can give and sacrifice and learn that in this dunya, giving is more significant than accumulation. These are the lessons of Karbala that we need to learn. Otherwise, believe me, my dear brothers and sisters, we can hold majalis and weep and cry and beat ourselves. If we don't learn the lessons of Karbala, we have not pleased not the Prophet, not the Imam Hussein alayhi salam, neither the Imam of the time, Ajjalallah ta'ala farajah. Again, the mission is about their mission is what we need to learn about. These traditions, all of them, are the means for us to learn the message of the Imam salawatullah wa salamu alayhi and prepare to be the companions. Today is Jum'ah, today is the day of Imam al-Hujjah Ajjalallah ta'ala farajahu sharif, to be amongst the companions of the Imam of the time Ajjalallah ta'ala farajahu sharif. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us amongst those who learn the message of Karbala and prepare for the Imam of the time. We ask him to make us amongst those who listen to what's said and follow what's best. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى والحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقي وعلي بن محمد النقي والحسن بن علي العسكري والحجة القائم المهدي الإمام المنتظر صلوات الله عليهم أجمعين اللهم وال من والاهم وعاد من عاداهم وانصر من نصرهم واخذل من خذلهم والعن من ظلمهم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير عباد الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله لعلكم تفلحون اللهم صل على Dear Mu'minin and Mu'minat, brothers and sisters, once again, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In this second sermon, I remind myself and my brothers and sisters of the provision of taqwa. Usikum wa nafsi bi taqwallah, fa innaha zadul mablagh. May Allah subhanahu wa ta'ala help us gain more taqwa on these days, purify on these days, especially on this Friday, and return to Him. Prepare for tomorrow to remember and commemorate and mourn the calamities that came upon Imam Hussein alayhi salam, his family and his companions, and learn the lessons intended for us on that day. Some discussion has gone on for centuries. In fact, shortly after the martyrdom of Imam Hussein alayhi salam, fabrications started in terms of what is the day of Ashura and what it signifies. And some suggested that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam learnt on that day that, or one day he learned that this was the 10th of Muharram, and he saw the Jews apparently being fasting and considering it a blessed day, and he said we should do that if they are doing it because they were saved on that day and certain things happened on that day, as if he had no clue, as if God did not guide him and he had no clue of when were Bani Israel saved and so on. Nonetheless, if you believe that on that day it is recommended to fast, if you're following certain schools that tell you, although in the school of Ahlul Bayt we are told it is not intended for fasting because they were fasting as a sign of considering it a blessed, a day of blessings, and therefore we do not eat and drink and indulge in any pleasurable activities during the day until at least late in the afternoon. Nonetheless, we don't intend fasting as a blessed day. They do, and you believe that that's the case, go ahead and fast, if that's what you believe. My issue and my question, what is your take or what is your stand with regards on what happened on that day? If in previous nations, according to your narrations, in previous nations, certain nations were saved, in the nation of Musa alayhi salam, they were saved, and therefore they celebrated. In the nation of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, in the ummah and the time of Rasulullah, in your nation, if you claim to be a Muslim,
And if you claim to be a follower of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, his grandson, the light of his eyes, the master of youth of paradise, he was martyred on this day. Is that a cause of celebration? Is it still? Do we have to dig in the history and find what happened on certain days? What if we find on certain days that a day which we consider Eid, for instance, Eid al-Fitr or Eid al-Adha, that previous nations were weeping and crying or doing other activities or even sinful activities? Do we turn to previous nations, or we look at the nation of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? In his nation, in his time, his grandson, the one who he says regarding him and his brother that they are masters, they are leaders, no matter what position they hold. قَامَا أَمْ قَعَدًا. And the enemy, the biggest enemy of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, their family becomes the Khalifa supposedly. Yazid, son of Muawiyah, son of Abu Sufyan and Hind. The enemies of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Now their son or grandson, a drunken individual, orders for the massacre of Imam Hussein alayhi salam. It is cause for celebration for you? This is a very sad reality that some Muslim ummah is living, and it's being promoted. This is why I brought it up. Year after year, this is becoming more of a tradition. It was there in their books, they neglected it. It was fabrications, they neglected it. Nowadays, there are two camps. Some on the day of Ashura acknowledge the martyrdom of Imam Hussein alayhi salam, despite not being the followers of Ahlul Bayt, and they weep and cry. And then the enemies with the agenda, or ignorant ones, let's give them the benefit of the doubt, some of them ignorantly, some of them with the agenda of the Wahhabi sect, who we know who they are driven by and who their allies are. With those together, they want to change the day of Ashura and the nature of the day of Ashura. It is becoming more common. Nowadays, you have more speakers coming up on Friday and saying it is a day of celebration. Don't follow the Shia because they're ignorant. They're crying for the grandson of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This is their ignorance. Because they love Rasulullah and his grandson, that's their ignorance. That is our accusation. If that is why you call us Rafidi until you die. We die in the love of the Prophet and his progeny. And if you have a problem, you will face Rasulullah on the day of judgment. That is one thing. For us, a message, my dear brothers and sisters. The day of Ashura and these days of Muharram are a cause of us congregating in love of Ahlul Bayt. Doing the things that bring us closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Bring us closer to Ahlul Bayt salawatullah wa salamu alayhim. Not, God forbid, cause of any kind of arguments, any kind of problems that occur, and we find any reason sometimes to one boycotts, one starts abusing or accusing and so on. These are days of coming together. These are days of remembering Ahlul Bayt in their love, loving one another. And any activity on the day of Ashura, some mu'mineen ask, should we say salam to each other? Yes, you can say salam. There is no tradition whatsoever that we don't say salam. We do not have any kind of pleasurable, should not have on that day specifically any kind of worldly pleasures, indulging into happy or festive activities or worldly pleasures. That is what we cannot do. Salam is the greeting of Muslimin regardless. Some of the things that do occur, unfortunately, and sometimes cause problems, are some of the, I don't know if I want to call them barazas, some of the gatherings that happen before or during, in some cases, or after programs. And we need to be careful. These are not times to have fun and, just waste our times. These are times to reflect. These are times to return, purify. And unfortunately, I was told in some of those gatherings, even in the Masjid or in the Masjid, people, or in the vicinity, people were smoking. My dear brothers and sisters, reflect on smoking and go and check the books of Maraja. And I've said it before, smoking is haram.
To begin is haram. To continue, if it's more damaging, to continue, it is an obligation to quit. If it's more damaging to quit, then you can continue. Go and read the Fatwa of Ayatollah Sistani. Therefore, please do not get involved in such activities and promote it. If you have some excuse that you cannot quit, go ahead and smoke in your home or wherever else. Do not promote it to our youth, our children, and especially in the masajid. Please, let's be careful. And don't use the excuse of these, I don't know, vapes and whatever else. They have more damages, if not less. I mean, if not more, at least the same. So be very careful, my dear brothers and sisters. Let us make sure we have the etiquettes of coming to a masjid. Bring your zina. خُذُوا زِينَتَكُمْ عند كل masjid. You come to the masjid, bring what beautifies you and beautifies the community and beautifies the masjid, and come beautifying with your behavior, not the opposite. وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to be amongst those who are respectful to the gatherings that are acts of worship when we gather in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger and the purified progeny, salawatullah wa salamu alayhim ajma'een. We ask Him to make us amongst those who listen to what's said and follow what's best. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم. اللهم صل اللهم صل على محمد وعلى الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله